Үтүө киэһэнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо биһиги көрөөччүлэрбит. Бүгүн киэһэ биһиги бүгүн хас саспытын толлубут? 57 сааспытын 57 сааспытын толлубут. Дьэ ол курдук алтынньы ахсыс күнүгэр 57 сыл анараа өттүгэр Саха телевидениетэ аан бастаан сахалыы саҥаран киэҥ эйгэҕэ эһигинигитигэр тахсыбыта. Үтүө киэһэ буолан күндү көрөөччүлэрбит, кырдьыга даҕаны оччолорго эмиэ бу билигин биһиги хайдах эрэ ол тыыны ыламмыт олус долгуйдубут. Оннук курдук кинилэр эмиэ аан бастаан күөх экран тахсарга арааһа улаханнык долгуйбут буолуохтаахтар. Биһиги ытыктабыллаах Лера Тарасовна Белолюбская, Юрий Дерфель курдук улахан улуу дьоммут эһэттэн сахалыы тылынан эҕэрдэлээн, Саха сирин сонунун күөх экран нөҥүө таһаарбыттара. Саха телевидениетин күнүнэн бука бары көрөөччүлэрбитин, билигин үлэлии-хамныы сылдьар дьоммутун ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн тураммыт, бүгүҥҥү биэриибитин биһиги Саха телевидениетин күнүгэр аныыбыт. Дьэ, ол курдук 57 сыл анараа өттүгэр биһиги сахалыы саҥа саҥарбыт уонна кылгас кэмҥэ тахсыбыт эбит буоллахпытына, билигин биһиги хайдахтаах курдук улаатан, сайдан, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания аатын ыла үүннүбүт. Оннук дойду үрдүнэн маннык национальнай ханааллар оттон аҕыйахтарын үрдүнэн биир бастыҥнарыгар киирсэбит диэн оттон киэн тутта этиэхпитин сөп, онуттан этэбит даҕаны. Онон биһиги билигин телевидение суолтата биһиги олохпутугар хайдаҕый диэн күндү көрөөччүлэрбитин эһиги бэйэҕит санааларгытын, этиилэргитин эмиэ биһиги WhatsApp-пыт нөмеригэр суруйуоххутун сөп. 8 914 279 сүрбэкки 62 телевидениеҕа бэйэҕит баҕа санааларгытын эмиэ хуриен иһэриҥ, эҕэрдэлэргитин эмиэ ыытаарыҥ Ыытан иһэриҥ, оттон хас биирдии кэлбит эҕэрдэлэри барытын бу студияҕа биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Биллэн турар, өссө төгүл биһиги эҕэрдэлиэ этибит. Биһигитин кытары тэбис тэҥҥэ бииргэ үлэлии-хамсыы сылдьар биһиги коллегаларбытын, убаастабыллаах бэтэрээннэрбитин уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания бүтүн республика үрдүнэн тарҕанан үлэлии сылдьар филиалларбытыгар, коллегаларбытыгар истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Кырдьык даҕаны хас сарсыарда ахсын биһиги сахалыы сайаҕастык саҥаран эһиэхэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх ыалдьыт курдук тахсарбытыттан олус диэн долгуйабыт. Онуттан биллэн турар, сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы сүүрбэ час биһигини кытары бииргэ буолар уонна оттон биһиги үлэлиирбитигэр, хамсыырбытыгар кыаҕы биэрэр эһиги буоллаххыт дьэ, биһиги көрөөччүлэрбит. Онтон телевидение бу бэйэлэрин бэйэтин биэриилэрин эрэ оҥоруунан муҥурдаммакка араас акциялары, марафоннары, көһмөл аһымал акциялары тэрийэн ити халаан уутугар буоллун, ыалдьыбыт дьоҥҥо көмөлөһүү буоллун, ону даҕаны таһынан элбэх араас аһымал тэрээһиннэри тэрийэрин үгэс оҥордо. Ол курдук оттон биһиги бу сайын бу китиһинчэ сүрбэ ыал оттон түгэннэриттэн кыратык ахтан ылар буоллахпытына бу сайын бары даҕаны республика олохтоохторо олус долгуйа көрбүппүт бу саахалга түбэһэн элбэх оҕолоох ийэ бу суол саахалыгар түбэһэн олоҕор улахан эчийиини ылбытын уонна оҕолоро.